Hola, mui buenes. Güei tamos nel últimu Blincu. Vine aquí a Bimenes a facer unos retos de baloncesto, a ver si estes cuatro semanes sirviéronme pa algo, pa deprender de baloncesto. A ver, ¿y quién estáis aquí? Porque yo no vos conozco de nada. No, de muy poco. Va 2 minutos. Bueno, yo preséntome, yo soy Pepios. Bueno, yo también me presento, soy Josma Oficial, seguidme en Instagram. Yo soy Guillermo. El más tímido. Bueno, y como en vez de meter la cabecera ya, como sabéis, la cabecera ye esto tan guapo de, a ver, dejamos el balón. Vamos a ver si alguien me quiere sustituir en la cabecera. A ver quién ta más tiempo col balón. Oh, así. Pero bien, ¿quién quiere tomar? Dame tú. Está más Sergio. Venga, estamos yo. Yo aviso, nun me sale. Bien. Bien, empezamos bien. Toma. Inténtalo, por lo menos. ¿Con qué mano? Con la que quieras. Con la cabeza, si quieres. Pues inténtalo con la cabeza. ¡Eh! ¡Ole! Mira, salió más de lo esperado. Más de lo esperado salió. Vale, LeBron. Va. Y ahora el jefe. Bueno, queda meyor la cabecera. Mete la cabecera, que queda mucho meyor. Meyor, meyor. Bueno, agora pa calentar, pa no agobiar mucho a esos chavales que, bueno, voi metellos una paliza agora mesmo, ¿no? Sí. Seguro. Vamos ver quién mete de cinco, por exemplu, más tiros libres ahí detrás. Vale. Vamos ver, venga. Bueno, pues voi entamar yo. Yo nun soi de baloncestu, así que por lo menos voi intentalo. Esta ni toqué l'aru, ¿eh? Así que nun se puede ser más malo. Bueno, ya podéis comprobar que yo pa esto nun valgo, nun valgo. Bueno, yo tampoco soy de baloncesto, pero nada, no, tampoco con... Guille, selección. Ahora, yo cojo la chaqueta y marcho. Ahora voi entamar yo, que voi ganar como siempre. Eso, por palabra. Dexóme mal. Voi primeru, como siempre, ye lo que hai. El Pepios Team. Pusiéronmelo difícil al final, en el último momento. Esto ta reñío. Bueno, confiáronse muncho, asina que agora a ver cómo lo facéis. Lo mesmo, pero a espaldes. Yo seguro que esta gánona. Seguro. Tengo una suerte. Esta marca. Nun ye tan fácil, ¿eh? esto ya ye personal, ¿eh? Esto no puedes venir. No, no, no te escondas, majo. No, ¿a ti parece normal venir aquí al mi programa a humillame? Ah, vamos a ver, vamos a tirar de tres de tres. Pero creo que te voy a humillar más ahora. Uy, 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 uy. Tres de tres. A ver quién gana. Hola, ah, sí, que jugáis también. Hola, buenas. De triples, peor todavía. ¡Pero no puede ser! ¡No puede ser! ¡No puede ser! ¡Pero cómo puede ser esto! Bueno, pueden empatar si Marcos mete esta. ¡Empataron! ¡Vamos! Vamos a hacer l'último, que ye una espinina que tengo yo clavada. Los que seguís el Blinku sabéis que tengo una espinina clavada literalmente dende'l primer capítulo. Una ronda de bombes. Bueno, y entonces el marcador final queda aquí el ganador. Esti. Nosotros, adiós, ya despedimos. Ah, venga. Ah, la mierda. Oye, que ye mi programa. Bueno, como ganó él, que despida el Blinku y a ver si hay, si queréis otra temporada, dai a like, que igual lo presenta él. Bueno, el ganador soy yo, cómo no. Y nada más. Yo quedo pa refritu nada más ya. O sea.